Di çarçovê yariyên gera sê de ji xula pileyeka Iraqê ya Tapapê, di yariyeka pêz û giring de yana Duhok mêvandariya yana Mîsan kir. Duhok pîviya tomarkirina encamekê baş û xalên zêdetir çû nav yarîgehê. Di nîva yekê de yana Duhok hewla tomarkirina goleka bilez da. Lê fişarên hêla hêrişberiyê û piştevaniya cemawerê yanê bê encam bûn. Di vê nîvê de yariyeka taradeyekî girtî û pirî tektîk û hevrikî hate kirin. Yana mêvan wekû tîmeka hişyar xwe nîşa da û hemû rê li ber yana Duhok girtin. Û caran metirsî jî li ser gola Duhokê dirust kir. Lê ev nîve bê gol dumayî kar. Di nîva rahêneran de Duhokê hemû kartên xwe bi kar înan û hemû şiyanên xwe pêşkêş kirin. Serera yariya bi zehmet û hevrikeka tund, lê Duhok şiyal xuleka heftê şiyariyê bi rêka yarîzanê xwe Siyabend Egîd gola yekê pêş kevît. Demê mayî şiyariyê ya na mêvan hemû hewlên xwe xistine meydanê ji bo tomarkirina wekheviyê, Li hêla beravaniya Duhokê li ber sîngê rawestiya û yarî bi golekê bê beramber bi berjewendiya yana Duhok de bi dumayîk hat. صراحة مباراة اليوم كانت صعبة علينا انت تلعب امام فريق مرشح ان يكون. Bi rastî yariyeka bi zehmet bû. Duhokê tîmeka pêz û stafekê başî heye. Di beramber jî de tîma me ya genc e û yekem car e di vî keş û hewayî de yariyê diket. Lê ez ji astê tîma xwe yê razî me û panehiya xwe dê dê qerebûya vî encamî key. وان شاء الله نعوض بالمباراة القادمة ان شاء الله. الحمدلله بو سê نقطه مهم rastî viya ba me ev sê نقطه bûn çunkî le'ba bê jî her dê saha me da bît û înşallah dê sê نقطه dijî înşallah dê gelek نقطه dînî dibeyne cihê wê dirist. Li astê xwe razî bûn? Heta radekî belê çunkî le'abêt me Tiwastiyayne çunke her navbeyna sê roja le'bek e. Divêtin çend rojeka bêhnvedan bo bête dan û mecal nîne. Îşallah astê baştir dête pêşçavkirin. Yana do keve ber ev sala berheviyên baş kirine ku çile cihê xwe dirust xola Mumtaza Iraqê û ew bû ev bi maweyê 5-6 rojekan em berheviyên baş dikin bo vê yariyê ew bit yanî ku em xalaş diyarîgeha xwe da ji dest nedin. Elhamdulillah me şem evrike sê xal yarî dest xwe ve bînin û înşallah em dê vê heftê da kar kin bo yariya me şembiyê her diyarîgeha me yarîgeha me ye û ez bînim ya saneyî nabêt divê diyarîger xwe baştir mandî bikin baştir kar bikin bo yariya bêt û. Bi van encama yana Duhok pevbeşî di gel yana Kofê hate serê lîsta xola pileyeka Iraqê ya Tapa pê bi heft xala û yana Mîsan jî li naverasta rêzbendiyê tête dîtin bi çar xala. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.